Horas damang dainang, nang angka tuturhu di bagasan borngin on, songon marhite mangalehon semangat tu angka pangula dohot angka na marpinahan, songon hata ni Debata, Sakaria 10 ayat 1, pangido hamu ma tu Jahowa udan di tingki ni ombahaon. Jahowa do na mambahen porhas manoro, lehononna tu nasida dohot udan tu nasa suansuanan di ladang. Songon umpasa, bidang do Tao Toba panjalangan ni parsolu, tapangido udan sian Jahowa, asa na tasuan i tubu jala mangolu. Na paduahon, borhat ma parburu, huhut mamboan bodil. Sude ma pinahanta sinur, unang adong na hona bodil. Na patoluhon, hau na tinaha laho mambahen soban, sai sinur ma pinahan, jala dipasupasu Tuhan. Jala na tarsurat di 2 Musa 9 ayat 14 songon ayat pendukung, jala marhasurungan pamelok ni Jahowa di pinahan ni halak Israel sian pinahan ni halak Mesir. Ndang adong mate sian sandok pinahan ni halak Israel nanggo sada. Na paopathon, songon umpasa, lomak ma bungabunga, tubu di toru ni palia. Horas ma pangula, songon i ma pardorbia. Songon hata ni Debata pendukung i ma 4 Musa 6 ayat 24. Sai dipasupasu jala diramoti Jahowa ma ho. Sai dipasupasu jala diramoti Jahowa ma ho. Na palimahon didok do muse nang, marbutik ma lansina, marlomak ia langsuna. Diparo Jahowa udan di tingkina, gabe ma na niulamuna. Sahali nai, marbutik ma lansina, marlomak ia langsuna. Diparo Jahowa udan di tingkina, gabe ma na niulamuna. Songon hata pendukung, hata ni Debata di 3 Musa 26 ayat 4. 3 Musa 26 ayat 4. Jadi lehononku ma tu hamu udan di tingki halehetanna, jala lehonon ni tano i ma gogona. Hau di ladang pe lehononna ma parbuena. Laos na mangihut didok muse, molo naeng marladang, jolo adong tano rimbahon. Sai sinur ma pinahan, unang ma adong na dimbason. Dok muse nang, molo soada ingkau rata, riangriang tinapung tinabutabu. Tung tano gariangan pe diula haumana, sai muba ma i gabe tano na napu. Songon i ma jolo sahatna di tonga ni parsaoranta di bagasan tingki on. Anggiat tung marguna mambahen hita semangat, nang angka hita pangula dohot di angka petani, horas-horas jala semangat be di tonga ni ulaonta jumolo hita mangula di bagasan tangiang pribadi lepas pribadi. Horas, salam sehat, salam sejahtera. Amin.